ABC, host broadcaster of the G20 South Africa 2025. Nkosi ngokuhlala nathi nisibukele apha eSABC lihaye iY20 yoMzantsi Afrika ijolise ixhobiseni inkokheli zabantu abatsha ukuba zibumbe imigaqo-nkqubo yehlabathi ebonisa izinto eziphambili ngokubaluleka kulutsha. Njengeqela ke elisemthethweni lothethathethwano lolutsha le-G20, iY20 yaseMzantsi Afrika isebenza njengeqonga leengxoxo, intsebenziswano kunye nesenzo, iqinisekisa ukuba amazwi omntu omtsha anegalelo elibonakalayo ekuthathweni kwezigqibo zehlabathi. Kanti ke si-SABC lihaye namhlanje sinabo abantu abatsha abaseMzantsi Afrika abasebenza ngokuphuhlisa abanye abantu abatsha kweli loMzantsi Afrika. Estudio ke sinaye yena kaloku uSamkela Jobela nongusomashishini, okanti ke uLindokuhle Msele nosebenza ngokuphuhlisa uluntu, ukanti naye uChuma Memela osebenza kwicandelo leteknoloji uyingcali kwi-AI, banathi ke kwiqonga lika-Teams. Maniqale ke ngaba ba-online yena kaloku uChuma noLindokuhle. Masindibulise sinamkele SABC lihayi. Hi, Kholosa. Yes, nawe Lindokuhle, right? Ngiyabulisa nami Kholosa, ndi-right enkosi. Samkele nawe right? Ndiyabulisa sisikholosa kunjani ku? Siyaphila Nkosi, siyakwamkela iSABC lihaye. Ngaphambi kokuba sihlabele igama ndiyafuna usixelele nje kafutshane ngenkampani yakho ethe waba kanti uyayivala emva kweminyaka oyivulile. iSamkrills ke inkampani endandiyiqale ngo-2020 during i-COVID, ndandisaphangela ngoko. Ndiyiqale based on i-township gaps that were there in the community. Ngenjongo zokuphuhlisa i-township endiphila kuyo no-create i-opportunities for abantu abatsha ukuthi bakwazi ufumana ingqesho. Ndiyafuna ukuza kuwe Lindokuhle kuba kaloku wena ubusebenza kakhulu nabantu abatsha nabantu basebatyhini. Khawusixelele banzi ngowakho umsebenzi. Ndiyabulela kakhulu. So owami umsebenzi is really about ukuphuhlisa abantu abatsha bephelele, but kakhulu abantu ke abangamantombazana okanye omama or young women. So it's a holistic sort of approach na endiyithathayo to development. Eastern Cape siyayazi zininzi challenges esizi-experienceayo, and as umuntu oye wakhuliswa ngabantu bengekho abazali, I believe bakhona abanye abantu abatsha abaninzi abangenayo lo opportunity yoba ne-supportive structures. So mna ke ndingenelela apho where I'm trying to ensure that young people have access to supportive structures and programs ezizakubaphuhlisa bona, ikakhulu kwingqesho, kwi-education, LGBT and gender-based violence, as well as issues ezidibanise ne-sexual reproductive health and rights. Amazing. And ndiyafuna ukuza kuwe Chuma kuba kaloku wena umdla wakho uye pha kwi-artificial intelligence, enditsho zizinto ezi esizibona ziphucuka kumanye amazwe akuvamanga kakhulu apha eMzantsi Afrika. Utsalwe yintoni umdla wakho kwi-artificial intelligence kwaye ugxile kwintoni kanye kanye? Awesome. Thank you so much, Sis K. Look, now I think the pivotal moment for now was towards the third year of my studies at university, and I was having a conversation with myself internally saying, where is the world really going, And I mean, I was an economic student at the time, but I came to the conclusion that everything is being infused with technology, and that's when I made the jump to really focus on the field of technology, and I dabbled into data analysis. But I mean, when the explosion of ChatGPT broke the internet, I instantly fell in love when I saw. So that's really what drew me into the field of AI, and I've been in that rabbit hole ever since. Hayi mani Chuma, kaloku sifuna nosemakhaya sive xa sithetha nge-AI, ingasi ke nje singahlisa kancinci apha ekhumsheni sithethe ngolwimi lwethu ukuze aqonde ukuba nathi xa kuthiwa AI nami ndiyakwazi into yobana le nto ndifikelele kuyo. Ndiyafuna ukuza kuwe ke ngoku Samkela kuba kaloku uye watsho into yokubana uye uba nomcelimngeni wendaba ye-funding kwaye siyaqonda into yokubana oosomashishini abaninzi ngumngeni omkhulu indaba ye-funding. Injalo wena sisi wami. Imiba esijongana nayo singabantu abatsha mininzi. Not just into edibene ne-funding but inclusion in the economical activities. Singabantu abatsha siyazama sizifake kwizinto esinothi sizenze
because if you would go around our communities, you'd find that there are a lot of skilled young people, but unfortunately they are unable to activate those skills and do them turn them into a tangible business. Now, when you find that there is someone who has already started and inspired you to start your business, just like myself, as young people have seen me as someone who's an inspiration to them to also start, funding became an issue because now I'm unable to scale up. I've already started, but I'm unable to scale up. I need the intervention of the government, where now it becomes very difficult because you see a lot of red tapes within that aspect of things. Hey, niyasithanda isilunga phela. Okanye uve uchuma waqonda ba nawe enyukela ngasentla kuse SABC lihayi apha ndiyafuna ukunikhumbuza kodwa ke ndiyaqonda Linjo kuhle uyathetha apha usamkela ngemiba enijongana nayo njengosomashishini siyaqonda into kubana njengoba usebenza kakhulu namanina namantombazana asekhulayo ubalisile into kubana eminye yemiba ephambili indaba ye gender based violence siyaqonda into kubana amanina oMzantsi Afrika uphela ngomso bazawenza i-shutdown apho bememelela into kubana isiphulwe nengcambi indaba ye-GBV ingaba mhlawumbe njengokuba usebenzisana kakhulu namanina namantombazana zeziphi izinto oziqapheleyo ngathi into kubana zingumceli mngeni kwaye urhulumente angangenelela njani kuba nendaba ye-GBV kudala kusenza uqhankqalazo kuthethwa ngayo kodwa isombululo cwaka Kholosa enye yengxaki ezinkulu I think siyayazi sonke hence sine march ngomso ukudlwengulwa ukuhlukumezwa kwabantu abangomama ukuhlukumezwa kwamantombazana emakhaya but also eyona nto ibalulekileyo I think when it comes to amapolisa kunye ne-shelters available for abantu abatsha that is really a big problem esi-experienceayo but also enye ingxaki esinayo is that abantu abaninzi baba defensive when it comes to into edibanise ne-gender based violence ukubana iSouth Africa uMzantsi Afrika uphelele is a country violent kwayona but we need to understand bana abantu abangomama namantombazana bona ba vulnerable because of igender yabo and that's one thing ke ngoku esiyasazama ukuyenza apha eSouthern Cape with organization ebendiphangela nayo apho sizama ukuchitha lento kuthiwa zi-harmful gender norms ezazinto sizifundisiweyo ekukhuleni kwethu ba indoda funeka ithi umfazi funeka athi because ezazinto ezizenza ukubana abantu bacinge amadoda acinge ubana they have ownership okanye ke banelungelo over imizimba yethu as abafazi even if asinikezi consent and ke ngoku indawo ezininzi azinazo za support structures thatha amaphandle ilali akululanga uba mabafikelele kwintoni kwamaziko azokwazi ubanceda so it's urhulumente one of the things afuneka ngelenga is ensuring bana kwezi communities ingakumbi emaphandleni zikhona indlela uba makusupportwe mazibe khona i-satellite sites ezikhoyo ezawukwazi support abantu kodwa ke namazwi abantu ezandawo abanye abantu remember kwi-communities zethu sikhula kusithiwa izinto zilungiswa ubuntu ke kuthiwa hlala phantsi siyithetheni isikhaya into so kubalulekile la education mayifike kwi-communities ingakumbi i-communities ezisemaphandleni kuthethwe nge-gender norms okanye ke ezaa zinto sikhuliswe sizazi thina ukuba umuntu makaziphathe njani ngokwesini sakhe enye into ebalulekileyo is that makuthethwe nge-gender based violence ibe into engaphandle kuyazi uba yinto eyophula umthetho ayonto efana uba ithethwa isikhaya abantu mabangathuli kubonwa ukubana kukho abantu abahlukumezayo e-communities zethu nasemakhayeni ethu kuba sizama ukugcina ucwangco so nazo ezona zinto endinozikhankanya ngalo mzuzu Chuma siyaqonda into kubana kwi-AI and akhona amazwe amanye asebenzisa i-AI ukulwa nezinto azikhankanyayo ezokubana mhlambe into ze-GBV nokuthini ingaba mhlambe seyikhona into entena ivelisa apha eMzantsi Afrika ungathi amanina angakwazi ukulwa nayo i-GBV Nkosi sisikhe uyosikolela mani ngokuqoma isilungu ezizikolo sizihambileyo sizenze saqhwalela ulimi lethu so umane sisebenzisa amagama emboleko kodwa ke anabo ubuchwepheshe kwelicala le GBV enye into ye-AI ifana nombane it's quite broad you know you've got different tools that are concerned with different fields in the economy and I'm not aware of any AI tools that are currently focused on into ze-GBV outside of course of the apps ezikhoyo that assist in reporting gender-based violence related crimes but not anything AI related but we've got a host of tools
that are in the security space. You know, I know i-camera ezikhoyo ngoku kawunohamba mhlawumbe yabona apha kwezi N2 kanje ezinye security companies phazi ne-camera ezine-AI ziyakwazi ukudetecta zibona ubutho, ziyakwazi nomonitorisha i-behavior yakho, body language yakho as umuntu, and as a result they can increase ke ngoku elaqesha, I mean to shorten elaqesha lo reporter i-crime ba hey kukhona lo muntu apha ingathi akathembakali uyabo, and it also makes it easier to identify umuntu because laa nto ijonga i-facial structure yakho ayifani nalaa nto ye-CCTV. It's able to look at your face structure in your phone yakho, isebenzisa la facial recognition, then that makes it easier to identify the perpetrator or the criminal. So zikhona noko izinto ezidibene ne-AI, but not specifically for DBV that I am aware of. Yeah, and ingaske singazama ukuphucula kuba kaloku sibonile ne-South Korea into yokubana ivelise i-CCTV footages for public safety apho besebenzisa khona i-AI. So nalapha eMzantsi Afrika ingaske kube zizinto esizibonayo. Sisathetha njalo nge-AI siyaqonda into yokubana i-South Korea izawutyala imali engange-billions zerandi apha eMzantsi Afrika ukuphucula i-artificial intelligence. Ungathi mhlambe xa uthi uyajonga ingakumbi i-youth representation kwindaba ye-AI ingakanani umdla wabo? Hey, I think maniqale ndithi siyabulela ngale mali sis-K because iyosinceda kakhulu in terms of bringing about ezinto kuthiwa zii-AI literacy programs, which is the business that I'm currently in. Enye into ezasinceda ngayo yile nto yoba sikwazi uestablisha i-research centers apha eSouth Africa so that young people can participate baxhamle nabo kule nto kuthiwa yi-AI revolution. Uyabo, over and above that, the training of teachers and just knowledge sharing and exchanging different technologies. Enza uba sikwazi usebenzisa ezi technologies nathi, enza uba i-innovators sibe nazo. But ke ngoku I think the real risk for me is something that is called data sovereignty, you know, and us being dependent on these other bigger nations, because that thing it creates a risk enkulu uyabo. Kuzokwenzeka ntoni ka sivuka apha ekuseni ngomso sixabana ne-South Korea, you know, and all of our data is there. So iba yi-catch-22. It's a difficult situation to be in, but ke imali yona siyayibulela izawuphuhlisha uMzantsi Afrika. But I think njengomzantsi Afrika kofuneka siyijonge uba singayikhangelaphi imali edongane nathi sikwazi ukuphuhlisa ilizwe lethu. Siye kuxhomekeka kwamanye amazwe ngoba ke ingxabano ziyenzeka, and into ongayifuniyo kuba ube uqulele iphalishe laa nto kuthiwa esilungwini you are singing for supper ngoba it takes away the sovereignty of elo lizwe. Yeah. And nawe Samkelo senditsho usakhwina ngendaba yenkxaso mali. Ingaba mhlawumbe loluphi uncedo olumemelayo kurhulumente? Siyaqonda ukubana kukhona i-G20 nawe uye waba inxalenye ye-Y20 supporting group. Ungathi mhlawumbe zinto nozimemelayo kuba siyaqonda into yokubana eyona nto le G20 ezama ukuyenza kuphucula impilo yabantu abatsha njengoku sitsho nochuma into yokubana yena ngoku ukwi-artificial intelligence into esiyibona into yokubana iphambili ngoku kwaye inengeniso elithile apha eMzantsi Afrika. Okokuqala into engumcelimngeni kakhulu ukuthi singabantu abatsha zi-skills development programs ezingafikeleli to fruition. Ubone apho abantu abatsha whereas they get trained for ezi zinto, for ezi skills that are needed for eli xesha siphila kulo le-artificial intelligence, but they azifikeleli kwixesha lapho zinothi zisetyenziswe khona. Xa unorhulumente onokwakha amaqumrhu azawujongana nokuba abantu abatsha aba batreyiniweyo kwezi programs bakwazi ukuzi-exercise, bakwazi ukuzi-builda up to i-businesses ezi-sustainable for South Africa. Because number one, if you look at Kenya, they've created a system of compliance. Apho abantu abatsha can easily register their business and see i-compliance of their businesses. Izinto ezingumcelimngeni kuthi singabantu abatsha ngoba kaloku not sonke siphiwe ngalamdlundlu woba singakwazi uyojonga into ze-compliance. Number one, masiqale nge-skills development. Number two, masiyibambe apho ngenxa yexesha ngenxa yexesha nje kukhona apho sileqe khona si-SABC lihaye kodwa ke masibambe ngazibini ke